Jo adap rang chainong kekok damlo jo ekdom. Thurder so ma jo ekdom jo. Lake ne ik aso pulo. Rit nangdunji tho chainong kekok lo. Non nangpaklang ponbompo dei ho. Ne channel along ta subscribe kelang pute subscribe iktha. La bell icon ta ber iktha lapen like, comment, share iktha. Jo non ke kedam loklo jo. Kit apor dolo 7 baji anlo jo ekdom kedam tong onglo ta jo. Anta chopan pon mera anta chan anta he. Jo non ke kedam loklo pu bagan hoi na pen ponpe jo. Bagan tovar ali lo dei kepon ke. Ne bang ke aphi phi si dunbomlo he. Aphi phi dunbomlo hala ne ik asopo bang klung ponbomlo. Ne bang ke aphi dunbom ajatbomlo jo ekdom jo. Rusit pen ne ot pon-olo. Lang mesen dei video pen ne lang mesen te jo. Non ke hem kevang thulo. Hem kevangpo anke non ke hem kevang loklo. Non ke chainong kok kang-e ajat-etlo anke non ke kedam. Lake non itum kevangbom atovar lo, non hem dambomlo jo, nangpaklang ponbompo atovar. Lake bagan atovar lo he, bagan the he, son. Non ke jo, netum lapu pen tovar so pen nampetpo jo. Tovar so pen nampetpo, anke non hem kedampo jo. Lahelo non itum dambom atovar lo lake. Hena paklang atovar he, lahenlo. Hem chevangbomlo tamne alang. Hem vangbomlo. To, kardom parjik iklo, la-an avelo kangton ik ke. Kardom.